Na riitwa ria Ithe, na ria Mutaana, na ria Mwoyo Mukembu. Amina. Baba wetu uri iguru, riitwa riaku rirokumwa, unene bwaku buroeja, wendi bwaku burothithagua ja nthi, ja uria kuthithagua iguru. Utwe narua irio bietu biria biatung'anire matuku jonthe, na uturekere mawia jetu ja uria turekagira baria batwitie. Ugatwikia magerione, no indi utuoberie uthukune. Amina. Ingukuromba Murungu wakwa, na ingukwenda na nkoro yakwa yonthe, na ingukatha niuntu wampumbire na wampethire Mukristo. No ndaritie utuku bubu, ningugutegurira mathithia ja riua riri. Kaja karege ja uria ukwenda na ja ukumagie, undite wiyene na uthukune bunthe, kubu gwaku kurutura amwe nani, na antu bakwa bende bari bonthe. Amina. Mwana kwirigira Mwathani, tucemanie rukiri rungi ruthongi rwa mwanenya Murungu atutharimite naru, Jumatano ya narua, ntariki 23. Ithomo bia rukiri rwa narua kana ntuku iji ya narua, kithomo kia mbere ni kuma ndene ya Njuno 30, mustari jwa mbere, mustari jwa 5 mwanka jwa 9. Njuno 30, mustari jwa 5 mwanka mustari jwa 9. Kithomo. Mantu jonthe jaria Murungu aaragia ni ja mma. Ni rong'o ya baria baicithaga kiri we. Ukongera mantu jaku kiri jawe, atikeeje kwonania uria murongo agakanukiria, atikeeje kwonania uria murongo agukanukirua jo. Mantu jairi aki nijo ngukuromba itu Mwathani. Mantu jairi aki ijo ngukuromba itu Mwathani, na ukarega kumbujuriria jo mbere ya nkua. Umpebanie buru na waia na urongo, ugampingiria ukia kana umpingiria utonga. Mpejaga biakuria bia akung'ana. Ntikeeje kunyira mono, mburirwe nigwe, ngiciuragia, Murungu nuuwe kiri ni? Kana thina mono mpa mwamba, mbikirithia riitwa ria Murungu wakwa nthao. Mugambo jwa Mwathani wetu Jesu Kristo, twinthe tukauga, Kristo arokumwa. Evangelio ya Mwathani wetu Jesu Kristo, ja uria yaandiki ni muthure Luka. Mwathani arokumwa. Ni Luka 9, mustari jwa 1, Luka 9, mustari jwa 1 mwanka mustari jwa 6. Kithomo. Jesu ni eerire aritwa baria 12 amwe. Jesu ni eetire aritwa baria 12 amwe na arabaa inya na watho bwa kwinga roho inthuku cionthe na kworia baria baajitue. Riu arabatuma beeta gutumiria mantu jegie unene bwa Murungu na kworia baria baajitue. Abatumire akiugaga, abatumire akiugaga, "Bukajukia gantu kinya kariku ga gutumira rugendone rwenu, bukajukia ruturo kana kiondo kana biokuria kana mbeca. Ningi bugakamata nguo ijiri. Mucii juria bukagwata ugeni, kareni ku mwanka riria bukauma ntuurene iu. Bukiuma ntuura iria ikarega kubugwata ugeni, ringaringeni tiiri iria ikeethirwa iri magurune jenu, nikenda ya ukuuji bwa kumigambithia." Tontu buu, aritwa baraumagara na bareeta bagitumagiria nteto injega, bakioragia antu baria baajitue ntuurene cionthe. Mugambo jwa Mwathani wetu Jesu Kristo. Baba, o kairi, Ngai Muumbi wa iguru na nthi, tugucokeria nkatho niuntu bwa mugambo jwaku rukiri rwa narua. Tutegura ithomo bia ntuku iji ya narua, Ngai, biria twarikia ni kwigua. Tutegura kaju kaa gaku, Mwathani, na mugambo jwaku njirene ciaku, nikenda jukarika ndene ya nkoro cietu na mathugane jetu. Tugurire nkuruki tumenye uria ukwenda na bautwi, nikenda tuture uturo bubu o ja uria ungwa ukwenda, twigugukeneia, twigugukairia na gugukumithia magiita jonthe ma. Amina. Mwana kwirigira Mwathani, rukiri rungi ruthongi ruria Mweneinya Murungu atunenkerete. Jumatatu twakunguire kiatho kia Muthure Mathayo, na ntuku iji ya naarua turikunguira kana kuririkana Saint Padre Pio. Kwibio baria bonthe mabaijikene ja Padre Pio, bwinthe ma tukabwira Ngai ete na mbere kubutongeria na kubutharima na kubonekanira. Kiri ithomo bia ntuku iji ya naarua, mantu jeri nijo jaguciumiria ku. Untu bwa mbere ni mantu jegie truthfulness, kana uuma, na untu bwa jairi ni untu bwegie witikikua. Kithomo kia mbere bwega ma, itukwona iromba riria tukuromba kuumania na njuno, kana kithomo kia mbere kia njuno, ati Mwathani wetu Jesu Kristo atutharime na biria bitituma tumwebera. Mwathani wetu Jesu Kristo agatuma turiokia twija ni kuurirua niwe. Mwana kwirigira Mwathani, Mweneinya Murungu ete na mbere gututharima na gutuonekanira. Uuma buu bwaka buture ndene yetu, witikiko buu bwaka buture ndene yetu. Kirikaniro kiria wekanire na Murungu rukiri rwa naarua, nontu mbiji kwina iromba riria wokanire nario, reka uriturire. The covenant that you've made na Mwathani waku, ukenda ni gucoka nyuma. Akutharime, kethira augire akutharime ukamuthiria buu na buria bungi, ita na mbere kuromba kirundu wa Mwathani nikenda agutongeria. Ni ngugi uture ikurombera, ngugi na ngugi ikwonora, ukoorirua gwita na mbere gucokeria Mweneinya Murungu nkatho na kwiritaniria mono ngugine iu urombete. Kethira ni family, tegera family yaku na buria wetikaniririe na Murungu waku. Kintu kiria tukwona ntuku iji ya naarua ni mantu jegie uuma na witikikua. Mweneinya Murungu atunikire kirundu wa Mutheru, nikenda twithirwe turi antu etikikua, Akristo etikikua, na inya nkuruki bakuthithia mantu na uuma. Na nikio tukagwatanira na mwini Zaburi ntuku iji ya naarua tuuge atiri, "Mwathani, mugambo jwaku ni weru magurune jakwa." Tugucokeria nkatho, Baba Mweneinya Murungu wa Kenya na Kenya, nontu bwa kiaba gia uturo kiria ututharimite nakio. Tugwite kura njarene ciaku, ujukie kanya ka mbere. Tutethie Mwathani, twithirwe turi etikikua magiita jonthe ma kiri mugambo jwaku, mitirene yetu na mikarire yetu yonthe ma. Twithirwe turi antu ba kwaria uuma magiita jonthe ma, na kuthithia uuma magiita jonthe ma, Mweneinya Murungu wa Kenya na Kenya. Kirikaniro kiria kionthe ma twikanirite naagwe, ka tugiturire na tukiritithia ngugi iritone ria Mwathani wetu Jesu Kristo, twaromba na gucokia nkatho. Amina. Arokumagua Ithe na Mutana na Mwoyo Mukembu, o ja kamwe na nandi na magiita jonthe na magana ja miaka cia nkoro njega ma ya Jesu, nigwe kaumuka itharimo na kubwa kunthe. Ningukugonga na ningukwenda, ningugutegurira urombi, ngugi kugwigua na ncemani ciakwa cia riua riri. Ntethia ntwike mwinyia, muboreri, na wa nkoro inkembu na mwathikiri wendi bwaku. Mbeberia mogwati na mathina jonthe, umpe ugima bwa mwiri na bwa mwoyo, rwendo na wiguano bwaku bikarage nani magiita jonthe, na antu bakwa bende bari bonthe. Amina. Muthure Padre Pio, uturombere. Araika na athure bonthe ba iguru, buturombere. Na riitwa ria Ithe, na ria Mutana, na ria Mwoyo Mukembu. Amina. Ni mbitwa Munene Gitonga Kagwe, o ta withire kwendene kwa Murungu, tucemanie ruju Aramisi kairi, rukiri thaa 10, nontu bwa kurimira kamuda ga nkoro na kurikithia ngwataniro yetu na Mweneinya Murungu. Have a blessed and a productive Wednesday ahead. Thank you.